Чырыпчылуһун коптогон эһилигин жаалтата кескиллээхтик жаһанан үлэлиире быйыл үтүөтүмүктөр көддөрдө. Ол курдук мел жакси учаастыгар уна дериң бөһөөлегер кооратын көһөн келбит эдер фермердер бар болулар. Сихили Лена Жишковская кепсир. Сақау мұқтығына сөйхіға бар, өбіге біт бұтөрі жарыға барын тұқары, омық бұғытның чечірі тұрақ бұт. Мұнны көйді білінен салайтыран, лиыры онына аял фіні құрыптыр, жүкускай қораттан дірін бөхелегер көхін келілер. Балтыра мөліңіне қыранылан, бағыны қайысты бәт әлінілер. Сағы қотын тұттан бүкіндерге өрілі ақ Алта өнерін ағатыласты бұд, оны там бұл тұлық техника ұлбыптым тізі тұрақтар. Оны там білейін үлебетін сағалан, үлелей қамсылдыра бұд. Лира Нұрқаттан білебін, Сақат Элебеденттен бері шалқай сұлуға болан тұрымына бұд күспін бүгін бұл манына көрсен, бастан соғыдым. Лирам, үс оғым тұй сирін себеге яхығар ұлаттыңнар ден манның бағарының дебетін олы сөбілі еттім. Оны лирі құрсын санатын сөктім. Сақа сірігерері бол баққа бүтін дөйді дүнен етіндік қамсағын бара тұрар. Москва, Санкт-Петербург құрдық мегаполистарттан әдер жон. Олықтырын тостуларытан бірағылды бұд діребінелер кеттейен олығы сағалы тұнылар. Онтан манны діріңе, онны келгелі ақтығыны бұл лирі жекергені ағыл бұд. Сементал тіңігелері ұлды бұд бұйыл. Беге қолыбыры бұны әлек бұд беға түйет, меға түйет тіңігені берді. Үш тіңігі оны бір тұғағас. Онтой бұн болана мен набұрыт атастастым, нәлегі қытары. Оны алта тұғағас бұн бердім бәйем. Оны әдер ұлдарға түңеттілер. Зато меға бұл сементал тұқтары бұруда нөбеділер. Лейра віні құрыба бағыны қайыстыба бағылыға. Кергені аял ветеринар еделек. 37 сөйіліктер ол егер 12 ынақтақтар. Сайыңы ұяқсын, үстіу тұғынша тонна үті тұттар бұттар. Күхіңі ұйдарға тоннаттан тақсылығыны ұй олар-олар. Әхелерін өтөгін сөксіттен саған қайыстыба тірімбет әдер жекерген үлеттен бұс бұлбат. Бәйен үзденген бұлан бұл мандық шырғыл қағайын болу жол болаға. Әті тұғыты болан лира онына аял дүні құрафтар, нехілек саамай бастын бағаны қайысты бата ден үрдік аты сөктілер. Лена Дешковская, Нүргін Приппап, Сақат Әлі Беденеті, Чүріпче.